kongki. Huriani tuhata adorang so tapuka parminggota jumuluma tapasahat nguluta kholat todupan ni debata marhite tangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Atong tapuji jala tapasangap matuhata marede mahita. Mari hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi perbadia natmo palangit dohot tanoon. Amin. Marulop-ulop mahoja lamar las niroha ale burusion ay ida ma naroma au maringanan di tong-tong ami ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita aliama nami jala di bata nami namadok molati duhami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluhon hami siat dosa dohot hamatian hupangido hami saipatiur jala rajai marohanami marhite hite tondim perbejei asa unang hu rohanami mida hamatian nai urupi hami asalam hutadahami ibana raja nongroi sisobaun ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Marendeita. Raja Daud bertiga dalam permohonan.
patik ni debata di minggu sadarion ima siap patik parjulu sahat tu paupaton patik parjulu audu jahuba di Batam ninna di Batata dan jadi marakup ahu bahenomu di Batam patik paduahun dan jadi ganommu jala dan jadi sumanonmu manangahan di benua Gijang dohot na di benua Tongaun roni dari bagasan aik na di turuni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon guar ni di bata yang go soture dalanna ai hona humna dosugut akka namar sineang di guarna patik paupaton ingot hamu mapai badiahon ari minggui dina onomari maula hamu nasa siulaumu alayang wari papituhoni ari paradianan ni Jahuba di Batam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi pangisini hutani halak pe namagibati hutam ai dina onomari do ditoppa di bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradian doibana diari papituhoni diba ini dumbain di pasu-pasu di bata ari paradian nai jala di parbadai atong rap mangidugugu mahita siat tuhat di bata ali tuhat di bata sai bargugui mahami mangulahon na umbar tepatimi amin marin di mahita Tatopoti madusat tatuadu panni dibata martang yang mahita ali dibata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang tiga hali hami rotu jolom huhilah hami rikot doa sineroham disaluhut hami halak pardosa alani dombahen nahu paserep hami diri nami saderion di jolom salahu partopot hami tung najuk do hami manimbil sian akka dalammu nabadi songo biru-biru nalilu sayunang pebali hami sian julum alani dosa nami aidang di halomohor roham hamatian ni akka berdosa alai hamu bani rohana do lomo ni roham asam mangulu sisa masalhut hagidihun nami dohot pangaleson nami marhiti-hiti panguluan nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahok maasin roham dihami marhiti-hiti panidangion dohot haguguun nito di parbadia asa tarapol situ rohanami manjuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabiyai amin.
Tapi gemahata baga-baga taringot tu siasaan ni dosa. Molo tu ngadong manangisi namar dosa. Adong do pangediot ta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalai bana do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasang apa ma di debatana digincang. Amin. Mari deta. Hatani dibata turpu kebistil di binggutta sadarion imasian surat ni apostel Paulus tuhriarom di bindu 10 mamukamai sian ayat 25 sahat tu 27. Tindaku maha porsia tai songon nani hati dakon edong atas sah porsiaon di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargu guna suhatu dusan natmo palangi doho tanongon au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imanan itu buhon ni si Maria nagabi-gabian seton di perbadia andorang sehaguguan ido tu hatta natumaun nabirnit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau penor silang
na tua tu bonotoro dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, lahundul tu siang dia nabadia, Uriah hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dia sisaan di dosa, do di hatai naman dok, mula mangulu di sugut daging ni halak nong mate, do di hangaluan na sora sudah. Amin. Huriani tu hata tabegema titing namasa di bagasan mingguon doho nanaing si pamasaon ni huriata tu minggu nanaing ro. Goar ni minggu Advent paupaton doho topik harajaun nahot rodi saliling nililing na kerajaan Mesias yang kokoh selama-lamanya. Na palimahon perayaan Natal seksi ama dohot paropuan tahun 2020 di hari Senin 21 Desember 2020 tapatupa do perayaan Natal seksi ama dohot paropuan tahun 2020 maringanan di lantai 2 ni Garejaon masuk pukul 10 WIB jam 6 botari pinangi doma haradion ni seksi ama paropuan punguan kor dohot parhaladu ni huriata lahomat dohoti pestai. Domu tu situasi pandemi COVID-19 sudah perayaan Natal di bagasat tahun 2020 tapatupa marhite na mematuhi protokol kesehatan jala nama dohoti ibadah di gereja dibatasi pesertana. Domutusi akan Natal kategorial nari patupa sesuai dohot jadwal dihobasi huriata do marhite panitia Natal Resort Serang ima marhite live streaming. Napaonopon Natal keluarga tahun 2020 di hari Rabu tanggal 27 Desember 2020 disosohon ma tusude perhalado dohot ruas asa patupa Natal keluarga manang parningotan hari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus mulai pukul 10.30 WIB di Ganup Bagasta acara sipakyota tu Natal keluargai di lembaran nitikting songoni marhite WA grup sektor tabi na papituhon partording ni pesta Natal di huriata perpunguan bodari parningotan di hatutubu ni Tuhatta Yesus di hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 ima perpunguan bodari Natal umum parningotan hari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus HKBP Maranatha masuk pukul 10.30 WIB jala HKBP Serang masuk pukul 10.30 WIB di lantai 2, jala HKBP Cikande lantai 3. B. Pesta Natal Parjolo di hari Jumat tanggal 25 Desember 2020, Pesta Natal Parjolo manang parningotan hari hatutubu ni Tuhatta Yesus HKBP Serang masuk pukul 5.30 sahat tu jam 7.30 WIB dohot pukul 11 WIB jala HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 8.30 WIB jala Laos Patupota do Marulaun Nabadia Tujolo Mahita Salhut na niaturhon ni parhalado kebaktiata dohot ulaun Nabadia ni hubasan ni paditata di lantai 2 dohot tulu Laos pasahatot tama bingkisan Natal diakonia akka nama balu khusus tanggal 24 dohot 25 Desember 2020
pinabotohon turuas ni huria nasare soton. Ima asa unang masih sosaha kita lah masuk nama dohoti ibadah di lantai 2 lantai tolu pasahaton ni huriat tado tiket peserta ibadah marhite akasit 2 sektor. Turuas nama dohoti asa didaftarhon jala di jaloma tiket i marhite sit 2 sektor nabe. Asa unang terjadi penumpukan di halaman gereja tuak karuas asa buima taatur harorotta lahomat dohoti ibadah hobartu jam naung ditottuhon. C. Pesta Natal paduahon hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 ima pesta Natal paduahon acara parminggota di HKBP Maranatha masuk pukul 8.30, jala HKBP Serang dohot HKBP Cikande masuk pukul 11 WIB. Laos di Patupado sakramen padidion nabadia di pesta Natal paduahoni. Na pasiahon acara paborhaton pensiun situa. Di minggu naro tanggal 27 Desember 2020 patupaon ni huriat tado acara paborhaton pensiun sian hasituaon ima amatta situa jabuhit Ciboro boru limbong sian sektor 15 rau. Acarai di Patupa di permingguan arian pukul 11 WIB di lantai 2. Jala laos Patupaot tado papungu pelian marhite amplop sikata majalang nasida hobartu masa pensiuni. Dukciduk permingguan Patupaot tado acara ramah tama di lantai sada ni gerejaon. Ima parhalado dohot keluarga, 2 halak utusan sian ganup sektor, 10 halak sian sektor pakkobasion nasida dohot 2 halak utusan ni kategorial ama paropuan naposo remaja dohot guru sekolah minggu. Saitu hatama nama masu-masu huriana dohot akka naposona. Pakkobasion mangapuli. Di minggu sadarion tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 siang WIB jam 7 borngin di Patupa huriat tado pakkobasion pangapulion tubagas keluarga hak marpaung boru pajaitan alamat sektor 15 rau niuluhon ni amat tapadita TM Simorakir pinangido turuas na di sektori parhalado dohot keluarga songoni pengurus diakonia asariama Patupa acara pangapulioni. Pajakonon mulak tuhuria. Nah di hari Selasa tanggal 15 Desember 2020 di parsermonan ni parhalado nunga di Patupa huriatta pajakonon mulak tuhuria. Ima keluarga udut Parman Lubang Gaol inatai P boru hutahayan alamat sektor 10 Sia Cikande 2. Ruas natabba mamukka mingguon gabe ruas ni huriat tama keluarga Hotner P Hutagaol inatai hasonangan boru barimbing pindah sian HKBP Cakung Resort Cakung Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat perumahan Taman Ciruas Permai Blok N Onom nomor 40 sektor Walu Ciruas. Keluarga baik Adiarto Purba inatai Lindawati boru Lubang Gaol pindah sian HKBP Pakat Resort Sosor Goting Distrik Tolu Hubang. Alamat Perum TCP Blok S Tolu nomor 8 sektor Walu Ciruas. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta parsaoratta dohot nasida gabelas niroha di hurion.
titing naing merbagas, tik perjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma anak dohot boru ni huriata, pangoli, Franz Petrus Sitanggang, anak ni amata J Sitanggang, tubuh ni inata S boru Malau, alamat sektor onom Legok, ruas ni HKBP Serang, Resort Serang, Distrik Pitu, Samosir, dohot Oroana, Ade Meilina boru Siringoringong, boru ni Amata, J Siringoringong, tubuh ni Inata M boru Libong, Sakramen Padidion Nabadia, Hobartu program ni Huriata, naing patupaut tama Padidion Nabadia tu akka poso-poso do danak, ima di pesta paduahon, hatu tubuh ni tu hatta Yesus, di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 alani maddohoti perguruan ma natoras niaka danak nanaing terdidi di hari Rabu tanggal 27 Desember 2020 masuk pukul 10.05 WIB jam 3 Botari di Garejaon. Tunatoras niaka nanaing terdidi di jaloma surat pengantar sian situa sektor nabi. Napa 20 sedahon parhepengon ni huria boi mata jahabe di titing nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur Tuhan Yesus memberkati. Songonima titik pakubasion dohot parhepengon di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamai, bahir sangap di guarna, jala makokron uli dohot las niroha di huriana. Amin. Tapuji Tuhan tah, mari dihita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, ima minggu na paupaton advent paupaton, imana tarsurat di 2 Samuel bidu pitu mamuka may sian ayat na parjolo sahatu ayat na pasapulonopon songonon ma didok disi dungi ujuhu dungi ninasinatan mamadok rajay atong lau maho nasa nasinakap ni roham di bagasan patupa may ay jahubado donganmu. Alai bornginnai Roma hata ni Jahoba tu sinatan madok songonon. Lahomaho ma tuna posokku si David songonod do hata ni Jahoba. Tung tarben homa paulihon di ahu sada bagas bahen inganaku. Aidang dung maringana nau di bagasan jabu. Olat niari nakok sian misir rasi rasa sadarion toktong doahu merdaladalan
maringanan di bagasan udung-udung. Saliling ahu mardalad-dalan rap dohot sudi halak Israel. Tungdung maahu madok anggo tianggo sadahata tu sahalak sialanya kamargan ni Israel akan nahudok hon marmahan bangsokku Israel songonon buasa so dipauli hamu diau sada joro sian hau ares ope songonon ma dohonokku tunaposokku si David boti hata ni Jehovah Sebaot nunga ahu mabuan ho sian parmahanan siana mangadu aka biru-biru asa bakit hoga bi iduk ni gumonggom bangsokku Israel sai hudongani ho naselaon manang dopak dia ho mangalaka jalanunga husiapon sudi aka musum maradopon ho jalahubahen guarmu marhiti marbarita situtu songon guar ni halak nabolon aka na ditanoon akup ni i nunga hubasa basahon sada inganan tu bangsokku Israel jalanunga hulopokon ibana asa maringanan ibana disi asa unang be tarhutiksa jala unang be didak dati aka anak ni hagedukon manosak ibana songon uju di mulana jala olat niari dungku pabakit aka panguhum pareta bangsokku Israel ahudo mangalehon hasonangat tuho maradopon sude musum marbaga-baga muse Jehovah tuho pabua pahoton ni Jehovah pinopar musogot yadung jupang tikim mate marpungu ho tu aka opum patidakunokku ma pinoparmu di pudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotokku harajaon ikon ibana pauli sadabagas di guarhu jala ahu pahoton habangsa ni harajaonna rodi saliling-lilingna ahu gabe amana jala ibana gabe anakku molotung mabain dosa ibana licing-licing ni jolma pakyoku mangalicingi ibana alaidang ucatokku sian ibana anggo asi ni rohaku songon nahu ucati sian si Saul naong hupaijur di jolumi alai ikon hoddo anggo pinoparmi dohot harajonmu rodi saliling ni lelengna di jolom habang sampai ikon hoddo rodi saliling lelengna ima sahatna hurian itu hatta di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus nagabe ojahan manang tema ni minggu ta sadarion di minggu Advent napa opat tonon harajaon nahot rodi saliling nililingna tabotodo songo dia pardalanan ni parngoluon ni Raja David macetakas molotapai hutihut turpuk jamita sadarion pola 10 ayat dibarita hodo songo dia debata manugu ibana manugihon ibana sian parmahanan mamarhani biru-biru ni natorasna gabe mamarmahani sada bangso nabulun bangso Israel bangso naong marbadan dohot opunasida si Abraham di parpadanan ni debata ahu gabe debatam ho gabe bangsokku jala di bagasan turpuk Advent napau patonon oma di pataridaho songo dia wari janji ni debata tu si Abraham di pasaut mei jala
diuluhon si David ma bangsui. Di tengah-tengah ni perdalanan ni ngolu ni Raja David sian parmahanan sahatu na mengadupi panglima besar ni Palestin na mangoga-oga boy dohono ditiki sa sitong na mabiar do bangsa Israel mengadupi si Goliat. Alai tampil do si Daud mengadupi panglima ni Palestin, panglima yang dibangga-banggakan. Jala di dokibana au mengadupi ho mangasahon guarni Tuhan. Jala monang do ibana, boy dohonon pahlawan do ibana. Alai ahama upani kepahlawanan na gabe diangkat maibana jonok tu Raja Saul. Alai dung jonok tu Raja Saul ahama muse jalan naing berencana na jahat do Raja Saul naing mabunuh ibana. Jalan molota sulikiti baritai ipataridaho do songo dia tangan ni debata madongan ibana malua do sian sakap ni naroi dada hola sian Raja Saul alenang sian aka bangso nasing bangso aka musuh ni Israel tung mace marhasugohon ibana. Jala di tonga-tonga ni parporangan mengadupi hamonangan do Raja David. Ido nakin molotapai hutihut turpuki di dok kudongani doho mengadupi aka musuh-musuh jala dipatuduk kodo aka musuh-musuh. Di tonga-tonga ni pardalanan ni parngulon na sahat matu puncak ni harajaun ni Raja Daud. Jala pola di dok ibana di bagasat turpukon nunga diinganan jala hudul ibana marhasonangan jala maringanan di bagas hau ares sada hau yang boleh kita katakan macai uli jala boi mara tabat dikot tu hita di partikion kayu jati hau jati molo jabuni basen hau jati sude bohama uli nak alai di tonga-tonga ni namar bagas nauli ibana di bereng ibana ma poti parpadanan di udung-udung di ribe-ribe bah gari au jolma maringanan na songonon hape poti parpadanan simbol gambaran kehadiran Allah kehadiran ni debata di tonga-tonga ni bangsoi jala boy dohonon marhite-hite podi parpadanan ni idona menuntun nasida marsakap ma Raja David naing pajongjong sada inganan ni poti parbadanan manang dohonon ma bagas coro ido gabe molota jaha di judul ni bidu pitu di 2 Samuelon disakapi si David pajongjong joro ni Jahoba jala di pasahat raja ido sakapna tu panurirang Nathan mulata bereng di son 55 ayat 8 ai dada pikirakku pikiramunai jala dada dalam munai aka dalaku ninna Tuhan Jahoba jala di ayat sia di dok ai songo tibo nia ka langit sia tanon songo nido tumibo aka dalaku sia dalam munai jala ia aka pikiraku sia pikiran munai lau sido nang disuarahon na jot-jot tabige jala terberita jolma marsakap dalanna
alai Jehovah do napato Tuhon lakana. Bisa saja memang niat baik dari manusia melakukan sesuatu, tetapi tidak terkesampaian. Ala dang saya pikiran ni Jolmaina Saud. Jala dia detaipe jok Suhardo paibanan tu. Jala laos di tonga-tonga ni situasi na songonido di pataridahon sa sitong na ngulu ni hita kana porsea dak kita na manot Tuhon alay Tuhanido. Jala pangiduat tape molo ta parsiajari malo ta rimang-rimangi kita renungkan ajaran ni tangiang nan diajarkan ni Tuhan Yesus diro daksa lo muni rohaku se saut ma lo muni rohaku diha muakka manami dohot inanami bado tutu di tonga-tonga niaka perdalanan ni pernguluo do kenyataan di tonga-tonga ni natadupi di 3 tahunon. Gudang duaka sakap nauli. Alerong duaka sakap naso di halomohon ni tuhatai nang di halomon niaka aturan-aturan undang-undang ni negara ta. Jala jok do taida memang di partikiat tahun di perkembangan kemajuan teknologi on na begitu cepat. Doa kana masa sipata jok Suhardo sian na tapi kiri. Ale di bagasa turpukon di Papua de Batado Macetakas dang Raja David naik ko pajongjok ko bagasna. Alai pinoparna sugut do. Jala di ayat 12 sahatu ayat 10 tolu di bagasa turpuk jamitata sadarion ima ayat na pinamokmok ayat yang dicetak tebal nina di hati Indonesia. Macetakas di dok di ayat 10 ia dung jupang tikim mate marpungu maho tuaka opum pati dakonok kuma pinoparmu di pudim naruar sian butuham tuibana ma pahotokku harajaon ikon ibana pauli sadabagas di guarhu jala ahu pahoton habangsa ni harajauna rodi saleling nililingna. Macetakas di dok debata dakko di partikianon mardalad-dalad dopeau songon pardalad-dalad ni tiki haruar siantano parhatobanan misiri lau bongot tutano baga-bagai berpindah-pindah tempat. Alai di tikina adong do di tikina na ikon hot kahal jahwe bait Allah. Ima di huta Jerusalem. Alena ubidang siani naneng dohonon na hahotan ni harajaon ni debata di tonga-tonga ni portibion ima di haroro ni raja di gijang ni saluhut harajaon king of the king raja di atas segala raja ima Yesus Kristus sian poparan ni Juda sian poparan ni si Daud ngadi suarahon nang di partikian adorang di perdalanan ni bangsa Israel. Jala molota jaha di sada Musa bidu 40 sia ayat 10
sada Musa bidu 40 ayat 10 diro. Dang na meret tukot harajaun sian Juda, manang paruhum sian hola kolang ni patna paimaro sisilo jala ibana do ihutonon ni akka bangso. Macetakas di sada Musa bidu 40 ayat 10 nunga di suarahon. Siap poparan ni si Daud, siap poparan ni marga Juda. Naikon pahotonna harajaun nama noktong. Ima di bagasan Kristus Yesus. Ima naong tubuh tu tonga-tonga ni portibion nang mabuan hatiuron. Ima na mabuan hadameon padamehon hita jolma doho debata nang hita sama hita ima nani gobarhon dipudikon silangi. Hubungan vertikal dan hubungan horizontal. Nanuaing buado hita di tonga-tonga ni aka perayaan Natal. Sitong do hita makalason raja si paluai, raja nahot saliling ni liling nai. Jala di tonga-tonga ni aka pardalanan ni parngulota tahati dakodo dengan bahasa dohot asini rohani debata nama ngaramoti hita dia ka partikiat tahun di tahun 2020-on molo mulak tupu di hita dia katiki-tiki nasalpu diprediksihon diramal dibayang-bayak ko tahun 2020 bahkan adong mado ujung ni portibion akan terjadi perubahan-perubahan yang besar. Dakya rasahat tu pikirata masa sada sahid tu sudi portibion. Mungkin hola di piga-piga negara, piga-piga inganan kan mewabah di kabupaten ini, di provinsi ini, di negara ini. Aleon di sudi portibi. Jala kana pistar hona, kana hebat. Dakuboto hita adong maboto, adong doon na hona COVID, naggelandangan na mga langi si panganon siyan aka tong sampai arong dohya terberita ana tabigi terberita profesor doktor ini menteri ini presiden ini molo tabayang-bayak ko ni bah tung mace asini rohani de bata tu hita so ngoni do nang di tonga-tonga ni negara do bangsot taon pilkada. Puji Tuhan Boy Mardalan Sineru godang HKBP nasopula rahasia asal neng sinode dihita HKBP agak rame kan. Ale puji Tuhan Boy Mardalan dengan jala di paborhat mahita mengunjungi tahun 2020-an non, tu tahun ne baru 2020 sada. Hamu akama nami inanami na posobulung dohot remaja. Oman nanidok ni Apostel Paulus songod dia pe akan nama sadang jadi hita sirang sian holong ni rohani debata. Ainak pe subuh hita marpungu di garejaon alai dilehot debatado parbinotoan hapistaran tu hita jolma melalui media boy hita dada hola di garejaon marminggu alai boy nang di Jabuta boy di Hauma
Angguna bero boydora halak maddo ay tarlaba du ngawau dak sanga ku gosok baju kuina nuaing dangbe lo muni badama neng japige ba marminggu neng didie ba marminggu. Tetapi menjadi pertanyaan besar, marminggu dohita berkebaktiannya kita, bersekutunya kita dengan firman Tuhan. Najolo ra adak tabo jamitani padita HKBP modokordok kita. Sonari nek padita dia pe buido begio merjamita. Yang menjadi pergumulan renungan si pausoru sorota si holdo hita marparsaora dohatani debata. Alani turpukon nunga patakaso tuhita ia harajaun na hot saliling nililing na ima di bagasan Kristus Yesus. Kuasa apapun hanya di dalam Yesus Kristus. Jala ditikina iko sude nasa ulunitot ikon marsoba tu Yesus Kristus. PR majo dihitai jaha hita me di Filipi. Nasa ulunitot iko soba tu guarni Yesus. Jalmar hite-hitema kita disadarkan bahwa kita beruntung. Kita menjadi anak-anak Tuhan. Kita menjadi dipersatukan dengan Yesus Kristus yang telah lahir, yang telah menderita, yang telah menyediakan tempat bagi orang-orang yang percaya bersama dengan Dia dalam kehidupan yang kekal. Memberikan bagi kita orang Kristen dimanapun bisa bersuka cita. Dalam situasi apapun kita bisa bersuka cita. Karena keadaan apapun di tengah-tengah dunia ini, pohon terang ini semakin terang. Adong dohalak memikiri molon di negara odang buya dok pohon terang. Gariadi di negara itu nau kebak pohon terang na daripada di hita di Tapanuli kan. Tak pola dohonokku di dia kan. Justru di negara itu yang paling hebat pohon terang dan Ede Natal makuli. Alani di Patarida hodo begitu bersuka citanya kita, begitu beruntungnya kita menjadi anak-anak Tuhan di dalam kasih Allah, di dalam Kristus Yesus. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha godang hatam nabadiai manugu-nugu hami lam patugu hokka porsion nami. Ay nungaro raja si paluay nunga manaik tuban wagijang paradehon inganan dia kana porsea nunga dipataridahon ho akadinggan basa doh tuaso daktarabat huaso ni portibion huaso mali Tuhan. Ale tutujo joddo rohanami pikiran nami seneng mabain akanauli na denggan alai dang sauti joddo aka pikiran ni hajol maunon naing manursari naing mangabatiho ale dak sauti ala saguru di hodo saluhutna ngulu ni portibio do nasa isina ai hodo si toppa nasana adong hodo pargogo naso hatu dosa ala niasi maroham di hamile Tuhan tok ngiring-iring dongani hami sisa salu dosa dohot pangalasyon nami nang akahagalion nami asa tok margogo hamile Tuhan pau barohan yakana jahat doa kana takang asa gabe mamaritahon hinabalgani holong dohot asini roham pargogoima aka paramedis di sadok portibion laho mengatasi pandemi corona tungasi marohamale Tuhan sesalpuhon ma pandemion asa mulak kami muse marparsauran sonak katiki nasalpu di bagasan las ni roha mamuji jala pasangapon ko dohot madalani akka ulon nami pargugoy masaluhut ruas ni huriam nanga kaparhaladom di sadok portibion pargugoy mapamaretanami mangaramoti
bangso doho negara namion, asa marhasonangan, asa di bagasan dami nasian ho. Mauliate dodohonon nami li Tuhan, ala nung amardalan sinode godang ni huriam HKBP di bagasan hatiuron, di bagasan hasonangan. Sudia kanong tarpilit na gabi manguluhon di tonga-tonga ni huriam pargugoy na sida marhiti-hiti tod di mali Tuhan. Nang presiden nami sahat tu ketua RT pargugoy parsahalay asa margogo manugunugu bangso de negaron di bagasan dame nasian ho. Asi marohama li Tuhan, jaloma tangiang namion di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tah, maredeta huhut papungu pilihan pilihan sada A sada B doho pilihan 2 marede mahita.
Tatangyakan ma peliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang horo harorani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyanan nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauleate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banotongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamunani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata Jehovah. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutoddim. Amen. Amen. Selamat Advent na paupatomat dihita saluhutna, selamat hari Minggu, horas.